Hello bayapsong, tinini topic video hwnkhe jotono tabuk saimano Assamo twi tormani, flood wngmani, hwnkhe belai khe Assamo tabuk twi torwinai nosto wngbaikha nok kaham kaham, hwnkhe tai musuk, tai tok, wak bebeng kochogwi thangbaikha, belai kheno uanama singcha, belai kheno kirima singcha. O bosorni Assamo aswk khe watwi phaikha. Watwi bai nobar hwnkhe tai twi bo torkha, belai khe twi torkha. Heda bayapsong norok to nugwi mankha na tabuk social media o, phone khulugwi naikha hwnkhe no Assamo twi tormani twi. Hwnkhe belai kheno kharima singcha, naikhe hwnkhe belai kheno kharigo. Assamo twi tormani khe baksa baksa khe mai rok se masa wng tongkhe mai rok bebeng se kochogwi thangbaikha nokni manwi khunwi document rok bebeng sap nok lomwi nai nosto wngwi thangbaikha, kochogwi thangbaikha hwnkhe belai kheno tabuk borok kosto khe tongo tabuk. Assamo hwnkhe a video nailaigana kisa click naina lainai video Assamni bwtwi khe twi torkha belai khe uanama singcha. Hwnkhe video naina swkang jara subscribe khaijaya kho hwnkhe subscribe khainai tabukno hwnkhe like, comment tai share khai thani hwnkhe o video no kwbang kuk norok mansa share khaidi. Phaidi bayapsong nailaigana Assamo aswk khe twi tormani hwnkhe a mampili kisa nai nailaigana Assamni twi tormani bwswk torkha. Oh my God. Aswk khe mar wngkha twi. Aswk khe twi torkha kirima singcha wngma. Mohai khe sini yang rogo, sini yang Tripura rogo mohai wngkha gele ses wngmani pura Tripura thaisa. Belai no kirima singcha khe twi torkha o bosoro. Ba, nok kaham kaham rok ses nok bebeng twi lomwi thangbaikha. Khwnamani khe tabuk phano se twi kom ya kho, aswk khe twi tongkho, flood wngwi tongkho, tabuk phano se twi kwbangma wngwi tongkho. Nainaidi bayapsong bwswk khe twi torkha kirima singcha khe. Belai kirikha ang le omo hai twi tormani nugwi Assamni. Bayapsong kisa comment khainai sadi. Hinkhe bayapsong norok nugwi mankha na video, Assamo bwswk khe twi torkha, aswk khe flood wngmani, aswk khe twi kotorma torkha, aswk khe bangkha twi, hinkhe norok nugwi mankha na bayapsong, hinkhe norok aswk khe twi torwinai nok kaham kaham, hinkhe tei gari, bike, hinkhe joto kisu nokni manwi, document, hinkhe tei mairum, hinkhe tei kwbangma jinis nokni je tongmani manwi bebeng kochogwi thangbaikha, aswk khe nok rok kuwagwi thangbaikha nok kaham kaham. Hinkhe belai kheno uanama singcha, belai kheno kirima singcha. Hinkhe borok tabuk aswk khe borok jwngjalo kwlaijak, aswk khe borok tabuk mai chanani phano se mai se bongni yago mai rok kwrwikha. Hinkhe tabuk government rok tabuk borokno mai rok rohorwi tongo. Mai chanani bebosta tabuk khai tongo. Hinkhe tabuk belai kheno borok kharima singcha khe tabuk tongo, aswk khe watwi phaimani bagwi. Bosoro aswk khe watwi phaikha bongni yango, hinkhe aswk khe twi torkha, hinkhe belai no norok nugwi mankha na o video ni bisingtwi aswk khe nok rok kuwakmani, hinkhe tini bagwi aswk no wngsinai video bayapsong, hinkhe norok bahai wngjakha, hinkhe video chajakha hinkhe norok tamono subscribe khainai di, hinkhe like, comment tai share khai ridi norokni bayapsong no kwbang kuk o video no share khai ridi bayapsong, hinkhe tini bagwi aswk no wngsinai video, hinkhe next video teisa malai phinai, hinkhe tini bagwi aswk no wngsinai bayapsong.